I wish Merry Christmas to all of you. Merry Christmas. Tripurahani Joto rangsangni lukurokno Christmasni khakchangma hamjakma tei khulumung yaphar jotono Merry Christmas. Happy Christmas. Hasteni Joto lukurau khakaham yaphar tei khulumma yaphar. All Christmas Joto ni kathalai mung thanchani phanna teibo raga oito bolangthung. Joto ni nukhungo hamare mawai tongthung. Christmas ni jotono khakaham tai hamba yapharo norong sal kaham phaitung buskang sal norong bagi kuchung tung jotonang Christmas ni Happy Christmas tei chibai yapharo jotono Merry Christmas ni chibai te hamdong yapharan joto tikas to ko Happy Christmas jotono no khakaham tei hamjakma yapharu norok jotono kaham kerentongdi tei non nukhungo jotono nukhungo khakjama kuplung Merry Christmas ang jotono no khapangni hamjakma chibai yapharo. Christmas salni bagai jotono khakaham yapharo. Hastini joto lukuramno Christmas ni jotono haino hai khakaham te hamjam kuplung yapharo khaklayu. Taklai oji Christmas jotono langmano kaham krung tongthung jotono kunguna hamari kuplung phaitung obani surimung naranai nar joto lukurung ni bagai. Taklai bisini Christmas yakabe Jisu Kristo asemani sal. O salno rigoi sini Tripura haste genangloi jotono kaham kereng tonggoi surai Jisu Kristo ase family haike sini khapango sini khawo sini nongnu kungo jotoni sini Tripura sani o Tripura haste ni joto nongnu kungo achai ketal achai manchon nindorona ani khakaham yapharo Christmas norugui ang kaitorno surinai tai kaitor jungno joto khajani takukte bukuk jungno hamari kuplung khai thanja tai yapri baksa kha baksa khlai sini bial bibato ungtongano kaito jungno kuplung khairi thon O sal kotono rigui sini hasteni joto lukuro tongksang chakasang kaham krung tonglani bagi chung jotono pal khai sung kaitono surilainai Tripura hasteni joto taku bukurano sini Christmas salni rigui ani hamjakma chibai yapharo joton thani ani Christmas chibai yaphari. This Christmas, let's spread love, peace, and kindness everywhere. May every home be filled with happiness, every heart with hope, and every dream with new strength. Let's stand together, support one another, and move forward with unity. Merry Christmas to all. Stay blessed and keep smiling. Jotono Christmas ni hamari dai hamjama yapharo. Happy Merry Christmas to everyone. taklani Merry Christmas joto lukorokno joto ni lukhungo ahom dodongke od sal naithoko ungthung jotono no haino haiteisa wish khalayo jotono no Merry Christmas. Wishing you very Merry Christmas. Merry Christmas sparkle with moments of love, joy and peace. Happy Christmas sini hasteni joto an khajan jangting takubukuk mari kiching norno bahaino pai play hambai. Happy Christmas yafagai jotori nukhungo hamari faitang jotori nukhungo kaham kereng tongthung peaceful tongthung hi ishor ni thari surigai Denre kan chibai emat yang ahun pangron puitak mai inai elal pa iso Krista piang champa phak chu damne resel vai kan lim nelom vai ka emang thiam dingin kidu sakna nang ni ken hlan nin reng kan Christmas Tripura hasteni joto rangsana takukte bukuk jungno norokno Merry Christmas hamjakma te khakopur yapharo. Hello everyone, here I am wishing to all Merry Christmas. Christmas norok jotono no ani torop theke tai ani nukhungni hoite khani hamjakma te chobani chibai yapharo norok no ang kaitoni thani obono diayo norok ni nukhung tai norok ni baya rok bai norok joto o buskang ni Christmas ni salo tongthok tonglai di o Christmas ni kathal salo jotono ani hamjakma te chibai awani bisingte sini bisingni beba khanya saya kamari kathalai mani bisingte hamjakma tai tongthokma kuplung tho. On the occasions of Christmas, I would like to extend my warm wishes and greetings, love and affection to all my dear brothers, dear sisters, elders and my dear friends. Happy Christmas jotono makabokyo phadi chung joto palbahake ya pribahoselaina chung bahake no thangha isono bazulaina jotono Happy Christmas. Let us bring and let us tell the pledge to bring the peace and harmony in the state.
in this Christmas, and I wish every one of us a happy Christmas. Let us enjoy this Christmas. Let us forget all our evils, all our hatred, and let us renew ourselves and start loving each other. Merry Christmas ani khani hamjakma chibai yapharo hasteni joto lukurokno happy Christmas ni ani khakaham te hamjamung kuplung tai chibai yapharo Christmas ngai Jesus Christ ne hamjakmung kharyokmung nakarmung abani boyar sirma jorao dotoni thani happy Christmas joto khapongni rangchak ti prasarokno tongthok Merry Christmas ni hamjakma ngai chibai yapharo tongthok Christmas salni jotono khakaham hamjakma te chibai yapharo o Christmas ni salo jotoni noknukhungo khaksangma tongthokma te hamjakma tubui phaitong